Lindi le 23 desam 2024, mersi ou pe swiv linformasion an kreol lor MBC. Toutswit, bann tit. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn prezid azordi premie reynion Task Force dan kad Mahashivratri ek Thaipusam Kavedi. Sef gouvernman finn anons promilgasion bann regleman pou garanti sekirite bann pelrin lor larout. Dosie Chagos, bann diskision ant Moris ek Lond lor larsipel Chagos, inklian Diego Garcia, pe progrese. Dan enn deklarasion komin, toulede parti finn dakor ki bann term sa lakor la pou garanti souvrennte Repiblik Moris lor sa larsipel la. Plin fe dan sa edision la lor enn tradision ki finn travers plizier zenerasion, ekrir let a Per Nwel. Nou pou osi koz lor bann diferan preparatif pou akey Nwel. Ek laba deor, 10 dimoun enn mem fami finn perdi lavi kan enn avion finn kraze dan Brezil. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn prezid premie reynion Task Force dan kad Mahashivratri ek Thaipusam Kavedi. Sef gouvernman finn anons promilgasion bann regleman pou garanti sekirite bann pelrin lor larout. Li finn zwenn azordi reprezantan plizier minister ek departman, ek sekirite bann pelrin ti o sant sa reynion la. Dr Navin Ramgoolam finn met laksan lor nesesite revinn a bann valer fondamantal Mahashivratri ek Thaipusam Kavedi. Sarah Ono. Sa reynion Task Force la ti prezide par Premie Minis Dr Navin Ramgoolam e ki'nn reyni bann reprezantan depi diver minister ek departman avek enn lobzektif bien kler: ranfors sekirite pelrin lor larout e garanti ki Mahashivratri ek Thaipusam Kavedi, de zevennman relizie mazer, pas dan bann bon kondision. Bann responsab ki ti prezan inn fer bann sigzestion ki zot inn tire de bann leson de bann lane presedant. Gran mobilizasion, savedir SMF, SSU, Coast Guard, bann regular police, trafik, tou sa bann dimoun la ena enn responsabilite, zot tou mobilize pou fer sa travay la. Ena bann pamflet ki nou donn bann sezou kiltirel pou zot partaz sa avek bann devo, ki bann prekosion ki zot bizin pran. Kan reynion la inn fini, sef di gouvernman inn anons lapromilgasion de bann nouvo regleman pou ankadre bann pratik ki antour pelrinaz Mahashivratri. Li'nn insiste lor linportans revinn a bann valer fondamantal, spiritialite, devosion ek respe de lanatir. Ena dimoun finn mor, perdi lavi, parski pa finn ena okenn kontrol, okenn disiplinn. Sakenn fer seki li le. Sa sanze aster. Nou pou bizin ena disiplinn. Kouma zot dir, sanyam vedir inner discipline. Shivji, li sinboliz disiplinn. Donk, mo fer enn apel a tou bann pelrin ki pena okenn egzazerasion. Nou pou fer regulations e nou pou strik lor regulations. Si ou pa respekte regulations, ou pa pou kapav. Bizin ena zero tolerans lor seki apel sekirite. Pa pou ena okenn tolerans, zero. Sa mo pou asire momem sa. Pa pou ena. Donk, seki mo pe dir, lor oter, kawaz la pou bizin reglemante. Parfwa, zot met li lor kamion, ler vinn pli ot. Donk, tousala pou reglemante, ki longer, ki oter, ki larzer. Zenerater, pa pou ena, pou gagn drwa servi batri 12 volt pou zot lalimier, et cetera, me pa zenerater. Ena bann pelrin, kan zot trouv kab kouran inn desann inpe anba, zot pran bann fours, zot rod lev sa. Danzere, danzere terib. Fours metal, ou kapav elektrokite. Pou koup brans, me pa pie, okenn pie pa pou koupe. Li ena enn valer sa enn pie. Atraver sa bann nouvo regleman la, gouvernman pe angaz li pou protez bann pelrin ek prezerv bann valer ki inir lakominote lor de sa bann selebrasion spiritiel la. Moris ek Langleter pe angaz zot pou finaliz trete lor Chagos pli vit posib. Dan enn deklarasion komin ant Port-Louis ek Lond, toulede parti finn dakor ki bann term sa lakor la pou garanti souvrennte Repiblik Moris lor sa larsipel la. Li pou osi asir fonksionnman baz ki ena dan Diego Garcia de manier sir ek efikas. Bann lezot detay avek Abdel Boulaki. Bann diskision ant Port-Louis ek Lond lor arsipel de Chagos, ikonpri Diego Garcia, pe progrese an vi de lasignatir enn trete. Dernie devlopman finn sirvenir vandredi 20 desam 2024 avek enn deklarasion kominn de de gouvernman ki finn pibliye kom swi. Moris ek Rwayom Ini pe menn enn seri konversasion ek bann esanz prodiktif ek kontini pou finaliz enn trete istorik konsernan exersis souverennte lor arsipel de Chagos. Le de pei finn reiter zot langazman pou finaliz dan bann meyer dele enn trete ki so bann term pou permet pou asir le fonksionnman a lon term, sir ek efikas de la baz existant de Diego Garcia, tout an garantisan souverennte Moris lor larsipel de Chagos. Bann negosiasion ant le de parti finn relanse depi larive o pouvwar nouvo gouvernman dan Moris an novam dernie, sou linpilsion Premie Minis Dr Navin Ramgoolam, ki finn deklare ki presedan lakor li pa dan lintere siperyer de la Repiblik de Moris. Depi sa, plizier reynion pe kontigne o batiman di Trezor, notaman avek Jonathan Powell, konseye a la sekirite nasional di Rwayom Ini ek anvwaye spesial Premie Minis britanik Sir Keir Starmer. A se stad, bann kont-propozision di 10 Downing Street, zot an kour dexame par gouvernman morisien. Lobzektif Dr Navin Ramgoolam, se konklir enn trete ki pou servi o mie bann lintere de la Repiblik de Moris. Les enjeux et perspectives pour l'archipel des Chagos, se enn liv ki finn pibliye dan Langleter sa fin dane la. Li finn edite par trwa liniversiter angle. Enn liv 300 paz ki pou disponib dan bann libreri dan Moris ilteryerman. Premie sapit signe par avoka morisien Milan Meetarbhan konklir ki langazman ki finn pran par Moris pou mintenir bann instalasion militer existan dan Diego Garcia dan kad enn lakor avek Lamerik montre klerman ki mintien lokipasion angle li napa neseser pou atenn sa lobzektif la, ek ansien O Komiser Langleter dan Moris, David Snoxell, ekrir: Pou Langleter, enn regleman negosie de sa diferan de long dat la, li inevitab. Pli vit bann Sagosien pou kapav retourn lor zot zil, pli vit repitasion Langleter pou retabli. Se enn tradision ki reste malgre bann bel avanse teknolozik. Nou pe koz la enn tradision ki respekte sirtou par bann zanfan kan Nwel aprose. Plizier dant zot ekrir bann let a Per Nwel. Zot pa zis dimann kado ki zot oule, me zot osi montre zot linosans, zot swe pou enn lemond meyer. Mo propoz ou enn reportaz signe Anjali Siratan Fulchand. Mika, ki ena 10 an, pe asiz kot so pie sapin ek pe konsantre. Li dir ki sa lane la li inpe an retar, me li konfian ki so let pou al an Laponi kot Per Noel. Li pe swazir so bann mo avek swin. Bonjour Père Noël, je m'appelle Mika, j'ai 10 ans. Cette année, j'ai été très sage. Cette année, je souhaiterais avoir un Rubik's Cube, un casque, des livres, comme un One Piece, le numéro 7 et 8. Pourquoi as-tu été sage ? Ben, je suis personne et je frappe personne. Tu as aidé maman à la maison ? J'ai aidé à nettoyer pour le chien, dans la maison, tout ça. Per Noel gagn boukou let koumsa sak lane, me sak let pa parey. Sak zanfan zot met zot rev ladan, ek parfwa zot konfie zot. Cher Papa Noël, quand je serai grand, je veux devenir une grande gymnaste. Parski ant Per Noel ek bann zanfan, ena enn gran konplisite, pou ki sak Noel pa parey. J'étais sage avec maman, avec papa, avec grand-mère et avec mes cousins, cousines. Et elle a bien travaillé, même à l'école, on a des bons feedbacks, que ce soit dans le van scolaire. Voilà, elle était gentille, elle m'aide. Des fois, quand je suis malade aussi, elle m'aide à la maison à faire le ménage. Tu as écrit une lettre au Père Noël ? Oui. Qu'est-ce que tu as demandé dans la lettre ? De donner des cadeaux. Ladybug, Barbie sa maison. Per Noel sertennman bizin tann sa bann swe ki dou kouma enn kares la. Je crois que le Père Noël va être content de Noah. Elle a été une bonne fille. Sa bann let la sinp, me pwisan. Zot travers letan e fer nou rapel ki li bon ki nou krwar dan mazi de Noel. Joyeux Noël et bonne année. Apartir zanvie 2025, gouvernman angle pou ranplas bann dokiman imigrasion fizik par bann viza elektronik, seki nou apel e-visa. Dapre sit ofisiel gouvernman angle, sa sistem la, li pa nouvo. Depi 2018, plizier milion dimoun finn deza gagn enn viza elektronik, notaman dan kad EU Settlement Scheme, ki destine a bann sitwayin eropeen ki res dan Langleter. Nou ansene avek distribision bann zile sekirite, enn linisiativ Defensive Driving Instructors Association ki'nn fer dan Port Louis. Bann prinsipal konserne, se bann siklis ek bann motosiklis. Zot res bann prinsipal viktim aksidan larout dan Moris. Dayer, pa pli tar ki yer, finn ena enn aksidan mortel dan Poudre d'Or. Pranav Biari. Lor 69 dimoun ki finn perdi lavi lor sime pandan premie sis mwa dan Moris sa lane la, 33 ti pe vwayaz lor enn motosiklet. Dernie viktim an dat ti ena 33 an. Motosiklet lor ki li ti ete finn fer enn aksidan avek enn kamion ek enn loto. Bann motosiklis, ki reprezant 35.5 poursan nou park otomobil, konsidere kouma bann plis a risk. Ankor bann aksidan fatal ki pe arive tou le lane, li konsern bann motosiklis e zot pasaze. E nou trouve ki ena boukou motosiklis ziska ler, sirtou zot pli vilnerab. Zot pa proteze kouma bann dimoun ki dan loto par bann karosri loto. Enn mwayin siplemanter pou anpes aksidan bann derou, se zot vizibilite. Atraver sa proze la, kot nou pe donn zot zile floresan gratwi, nou pe rann zot pli vizib, dimoun, lezot sofer trouv zot lor sime. Depi 2014, met enn zile sekirite li opsionel pandan lazourne, me obligatwar dan lanwit pou bann motosiklis. Me sa lalwa la, li pa touletan respekte. Lapersonn dispoze pou pey 5000 roupi lamann, me kanmem sa li pa met so zile. Bon, parfwa li kapav oubli. Me par oubli, nou kapav fasil rezoud le problem. Nou met li anba lasel motosiklet pou, koumadir, kan nou pe sorti lakaz, omwin nou ena li an semin. Pa mwins ki 5000 motosiklis finn gagn enn lamann 5000 roupi sa lane la, akoz zot pa finn met zile sekirite. Konpagni Nasional Transpor, CNT, ek Minister Transpor pe miltipliye bann inisiativ pou kontrol lafime ki sorti depi bann po lesapman bann bis, ek sa fer swit a bann konplint piblik, bann tes ankour ek ena enn plan daksion anbisie, ena osi bann mezir konkre ki pe vini, kouma par exanp lexame 500 bis. Nou retrouv Pranav Biari. Ou finn sirman trouv lor sime bann bis ki les esap enn niaz lafime nwar deryer zot. Sa poz bann kestion lor lantretien bann bis ki pe sirkile ek bann zefor neseser pou diminie linpak transpor piblik lor lanvironnman. Samdi dernie, dan garaz CNT dan Vacoas, de bis finn pas par bann tes. Premie la respekte bann norm lemision gaz, me deziem la, ki finn fer plis ki 700 kilomet, depas limit la par boukou. Direksion FIP Room pou verifie ponp a linzeksion ki souvan koz sa bann defo la. Bizin gete, li pe fer lafime, li pa neseserman sa laponp la ki pe defektie, li kapav so filt ler ki defektie, ena so klape ki bizin regle, e bizin fer enn tes konpresion pou determine kifer li pe fer lafime. Me apre sa bann tes la, lerla nou kapav kone si pa nou bizin chek nou laponp ou nou bann inzekter pou enn servis. Bann bis bizin pas par servicing apre sak 40 000 kilomet ki zot fer. Bann bis ki pa respekte bann norm lanvironnmantal, zot enn deranzman pou piblik ek zot osi kout CNT enn mank a gagne. Enn bann koz de lafime, se ke tro boukou konbistib, diesel, pe rant dan so moter, me pa ase ler. Labalans li pa bon. E lerla, sa ki arive, se li emet boukou lafime e CNT perdi larzan. Parski li pe bril fuel inefficiently. Nou pou fer enn master plan, kouma nou apel li. Dan 2 mwa, nou bizin fini gagn enn real picture de bis ki pe emet boukou lafime. Konpagni Nasional Transpor ek minister pe prevwar pran bann mezir stratezik pou rezoud sa problem la. Bann tes pou fer lor tou bann bis CNT ek pe osi prevwar pou aste bann nouvo bis. Kou danvwa zordi bann eleksion dan bann konsey distrik pei. Lénine Okadjan, li nouvo prezidan konsey distrik Rivière du Rempart, ek Ribooraden Permal, vis-prezidan. Lot kote, dan konsey distrik Pamplemousses, Vedanan Totou finn eli prezidan, alor ki Brian Ning Fook Chong finn vinn so adwin. Madvi Jagernat, Ravish Persono. declare Mr. Okadian unanimously elected chairman of the District Council. Konsey Distrik Rivière du Rempart ena enn nouvo prezidan depi sa lindi la. Lenin Okadjan pe siksed a Premboudas Elaya. So priorite, se konsolid bann infrastriktir 19 vilaz konserne. Distrik ena enn gro travay pou fer an term aktivite. Nou bizin kapav mintenir deza bann infrastriktir ki ena pou District Council. Nou bizin kapav relev zot nivo mintnan. Riboraden Permal finn li eli vis-prezidan de Konsey Distrik Rivière du Rempart. Bann vilaz, zot ena zot par gato a gagne. E mwa, mo boukou ena konfians lor mo prezidan e mo lekip konseye. Finn osi ena eleksion azordi dan Konsey Distrik Pamplemousse. Vedanon Totou finn eli prezidan a linanimite, li pe siksed a Kalicharan Somaroo. Le gouvernman, li la, li pou ed nou, nou travay, nou ena boukou kiksoz pou fer. Kone sa fleo ladrog la, ena inpe ravaz partou, me nou bizin esey rod enn fason ki sistem bizin fer pou kapav regle sa bann problem la. Vedanon Totou pou ena a se kote Brian Nick Foukchong. Sa abitan Baie du Tombeau la, li kont prinsipalman amelior bann infrastriktir sportif dan larezion. Nou viv an fami, nou solider avek tou kamarad. Bon, ena nou, lot prezidan pou vini, lot pou vini pou solider parey. E la, bann prosin proze ki nou pou al fer, se bann mini soccer pitch, sirtou kote Fort Albert, me ansam, be, nou ena boukou proze. Bann nouvo eli ena enn manda 2 an. Dan domenn ledikasion, finn devwal azordi tanto bann modalite Foundational Programme in Literacy, Numeracy and Skills. Pandan enn konferans de pres, minis ledikasion finn elabor lor trwa vole ki pou inklir dan sa program la pou enn dire 3 an. Pa pou ena bann lexame pou bann zanfan, me plito enn swivi kontini atraver enn Student Progress Card. Minis Mahen Gungapersad finn osi anons alokasion enn som 27,1 milion roupi pou amelior bann infrastriktir skoler ek pou ed bann kolez prive ek konfesionel pou deblok dan enn premie tan enn som 156 milion roupi. Nitoucha Jia. Minis Ledikasion finn koz lor enn seri mezir pou transform sekter la. Ena dabor ameliorasion bann infrastriktir ki pou fer dan enn manier irzan atraver enn bidze 27,1 milion roupi ki finn deza aloue. Enn parti sa konferans de pres la ti baze lor nouvo program ki ranplas Extended Programme. Enn nouvote akote ena trwa vole: nimerasi, devlopman emosionel ek sosial zelev la, ek osi formasion lor bann konpetans sibzistans. Evaliasion pou sa program la, li pou kontiniel, se enn program 3 an. Mintnan, nou bann zanfan ki pou kit sa nouvo program la, li pou kit le sistem avek enn sertifika de validasion. Kot so konpetans ki pou prinsipal issue. Nou finn fer provizion pou ki bann zanfan ki ti pou rant dan grad 8 EP, zot shifte dan sa program la. Grad 9 la osi, shifte. Bann grad 9 plis, seki finn fini fer grad 9 dan 2024. Zot inn swiv EP program 3 an. Sa bann zanfan la, nou donn zot de swa. Swa zot diriz zot ver MITD, ou si bann zanfan la anvi res dan kolez kot zot ete e pran sa lexamen NCE EP la, nou donn zot le swa. Pa ena lexamen mintnan, pou ena enn evaliasion kontini. E nou pe vinn avek enn Student Progress Card. Bann gradie ki pa finn konplet PGCE pou kapav koumans ansegne an atandan dan bann lekol pou ki regle mank personel. Minister pe anvizaz osi met an plas enn lakademi pou kreol morisien pou kapav promouvwar plis sa lang la. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Avec ses 12 pièces spicy ou non spicy, frites et boissons d'1,5 litre, KFC Festive Bucket, un vrai festin pour les fêtes. Finger licking good, KFC. Bann nouvel deor, enn avion finn kraze dan enn sant irbin Gramado, enn lavil dan lesid Brezil. Toule 10 dimoun ki ti ladan finn perdi lavi. Finn ariv sa aksidan la kouma avion la finn dekole, dapre Defans Sivil. Anou get aster la bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn kouran der modere ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, aswar letan pou korek. Tar dan lanwit ek dime gramatin, pou ena bann niaz ek inpe lapli, sirtou dan lest ek lor plato santral. Dime lazourne, letan pou mi kouver avek inpe lapli dan lest ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met, mare ot. 19h16 ek dime 8h37, mare bas. Dime 1h26 ek 15h36, soley pou leve dime gramatin 5h28. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. E kontign port ou bien. Bonn sware.